Знауыры районы Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы фӕндагыл активон темпытӕй цӕуы асфальт ӕвӕрӕн куыстытӕ. Куыст куыд цӕуы, уый бабӕрӕг кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Ныридӕгӕн баконд ӕрцыд стыр куыст. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ссыгъдӕг кодтой фӕзуат ӕмӕ систой фӕндаджы зӕронд уӕлцъар. Уымӕй уӕлдай ма фӕндаггӕрӕтты ӕмбӕлон ран ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Знон та кусджытӕ ӕрывнӕлдтой асфальт ӕвӕрынмӕ ныридӕгӕн 400 метры бӕрц ӕрцыд асфальтгонд. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта, куыстытӕ конд кӕй цӕуынц гъӕдджынӕй ӕмӕ тагъд. Асфальт кӕныны куыст знон райдыдта, фӕлӕ кусын райдыдтой октябры мӕйы райдианы. Мӕхи хъӕубӕстӕй дӕр адӕм ӕрбамбырд сты ӕмӕ сын нӕ пълӕнттӕ куы зыдтам, мӕнӕ асфальт иугӕр бахӕццӕ уыдысты ӕмӕ сӕ фылдӕры нӕ уырныдта. Фӕлӕ уӕддӕр бацин кодтой. Абон хуыцаубон у, улӕфт бон у, фӕлӕ ӕмбарынц кусджытӕ дӕр, амонын ӕ боныгъӕдмӕ иу бонӕн дӕр сафӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ знон дӕр талынги онг фӕкуыстой, мӕнӕ ацы асфальт 400 метр сӕвӕрдтой знон, ерынвӕртӕ дӕлийӕ райдыдтой сӕ мӕйӕ хайонг скӕной. Ӕмӕ нӕ пълӕнттӕм гӕсгӕ дыууӕртӕ бонмӕ кӕронмӕ фӕуиджени хӕси азвал сплан кодтам, нӕ асфальт кӕнын ӕви. Президент ма банысан кодта специалистты хорз координацигонд куыст, бахахх кодта уыдон эффективонӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, сӕ разы цы хӕстӕ лӕууынц, уыдон. Сӕтты ӕвзаг фенын байдайӕм, фӕндаг дӕр, асфальт дӕр сфӕнды хъуыддаг ма уа, уӕд йӕ фыдӕбон нал зынын байдайы, фӕлӕ цалдӕр хатты ӕрбасыдтӕн ӕз дӕр ӕмӕ ахӕм фыдӕбонджы фӕкодтой мӕнӕ кусджытӕ. Ӕмӕ сын нӕ стыр бузныг зӕгъгӕ нӕй, мӕнӕ кӕронмӕ фӕуӕм искӕйты хъауджыни схорзӕх кӕнын ӕмӕ уый дӕр нӕ мӕнгӕй саразджыстӕм. Бехъмар Хъорнисы фӕндаг сцалцӕг кӕнын уыд бынӕттон цӕрджыты сӕйраг тыхстдзинӕдтӕй иу. Фӕндаджы уавӕр уыд тынг ӕвзӕр ӕмӕ уый ӕвзарын кодта стыр зындзинӕдтӕ цӕрджытӕн. Иумиагӕй та ахсджиаг хъуыддаг у ацы хъӕубӕстӕ Цъурбис дӕр, Хъорнис дӕр, уымӕй зонут хъумӕ фидӕнмӕ кӕронмӕ ӕркъул кӕнджыстӕм ме дӕлӕ кӕм райдыдтам, ӕууылты ӕрбауадджыстӕм. Хӕумӕ бӕллыдысты, хӕуи нӕ домдтой, ӕхсӕвы фӕрсы асиаз мӕнӕ сӕ зӕрдӕ барухс и мӕ фидӕнмӕ та кӕронмӕ бакӕнджыстӕм. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц паддзахады хисӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ерынмӕ-иу куыд уыдис, алы аз дӕр фӕндӕгтӕ ныххаф, фӕфыдӕбон сыл кӕн, фӕлас отсевӕй, щебенка ӕндӕрӕй, мӕ шолдӕр къӕвдайы фаг-иу ссис. Мӕ хъуыды кӕндыстут, тевӕд районтӕн дӕр уыдис ахӕм хӕслӕвӕрд, ахъуыды кӕнут ӕмӕ алас цӕмӕй нӕ фыдӕбоны мӕ не хсӕ къӕвда ма ласа, уый тыххӕй фӕлтау асфальт кӕнӕм уыцы хсӕйӕ. Ӕмӕ аласи аз мӕнӕ шын асфальт кодтам, истинӕ нӕуидӕр мӕнӕ зымӕг райдауджыни. Мӕ иннӕ кӕрон, иннӕрдӕг та фидӕнмӕ бакӕронмӕ кӕнджыстӕм. Мӕлӕуджын, мӕлӕуджын, дарддӕр иннӕ стӕй хасы фӕндагыл Хуыцауы фӕрцы хорз кӕнын нал хъавджын. Мӕ усы хсӕвы фӕрӕзтӕй та мӕнӕн фӕндӕгтӕн бюджеты сывӕйын бойдӕ. Уым та ӕндӕр рӕтты асфальт кӕнджыстӕм, ӕндӕр хъӕубӕсты адӕмӕн сӕ зӕрдӕ рухс кӕнджыстӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахахх кодта, районы администрацийы къухдариуӕгад фӕндагы арӕзтадмӕ кӕй бавнӕлдтой стыр бӕрндзинадимӕ, цӕмӕй къӕвдадон фӕндаг ма хӕра, уый нысанӕн ам ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Мӕнӕ уыцы котловантӕ сӕрӕй куы къуыхтой, куы райдыдтой, уӕд ӕй бирӕтӕ не мбӕрстой сӕмӕ сӕ къухынчы, фӕлӕ сӕмӕй фӕндаг къӕвда йӕ кӕрӕттӕй махсамӕ маджиздзара уый тыххӕй. Мӕнӕ ам дӕр стыр диаметримӕ трубатӕ, кӕмдӕриддӕр джы хъӕуы мӕнӕ скъоламӕ базилӕны нӕ фӕстӕ скъолайы уым та лотоктӕ сӕвӕрдтой. Лотоктӕ уӕлейӕ сыхгӕнджысты сӕмӕйджы машинӕ дӕр спокойно хиза мидӕмӕ территориямӕ. Тола дӕлийӕ цъурбис мазилӕн кӕм ис, Хӕум афӕдзвӕйӕн бойдӕ, мордгӕ цыдӕриддӕр къӕвдайы доносӕн бойдӕ, хӕуйӕн фӕндагы сӕрты кӕлы. Уым дӕр ставд труба нывӕрдтой, цӕмӕй фӕндаг нӕ, фӕлӕ йӕ бынты сӕумӕ фӕндаг ма джиздзырд у. Иу ныхасӕй, арызт дӕр качественна сӕ, фӕлӕ хъуыдыимӕ. Цӕмӕй сомбон кӕмдӕрты ма хӕла та фӕстӕмӕ ацы проблемӕ ма аздӕха. Фӕндаджы капиталон ремонт кӕныны куыстытӕ райдыдтой октябры райдианы. Знауыры районы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан куыд бахахх кодта, афтӕмӕй куыстытӕ цалдӕр бонӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты. Ацы аз Бехъмары хъӕуӕй Хъорнисы центрмӕ асфальтгонд ӕрцӕудзӕн фӕндаджы 2 километр ӕмӕ 150 метры. Фӕндаджы уӕрх уыдзӕн 5 метры. Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, шы лӕппутӕджы фӕфыдӕбон кодтой, адон сӕ тых, хорздзинӕдтӕ дарддӕр дӕр схарз кӕной, сын арфӕ кӕнын. Фӕндаджы иумиаг дӕргъ, кӕцыйыл Бехъмар-Хъорнис-Цъорбисы ӕхсӕнадон транспорты маршрут цӕуы, уый у 5 километрӕй фылдӕр. Уыдонӕй ацы аз капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн 2 километрӕй фылдӕр. Хъорнис-Цъорбис-Сихиаты маршруты дӕргъӕй ма цы хай баззайа, уый та хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа иннӕ аз. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, Владислав Пащенко сӕрмагондӕй къуырийыл афӕлгӕстӕн.